Izwa. Uthi bakuthe yiloo nto. Yiyo mamapitso, yiyo, yiyo. Akuzekho imali, yiyo yiyo. Uthi umntwana nto wangenela nini? Athe kathathanga nto. Athi loo nto. Loo nto. Ekwisicelo sendawo athi loo nto. Loo nto. Loo nto. Loo nto. Yes. Hallelujah. Bagcwele silapha. Elona lasemnqamlezweni. Basibela kube nje. Uba kuhle. Nami bagcwele nje ukhona into ethi nani fula. Awubuye umncinanana. Nibabalwe. Hallelujah. Nami zokwazisa i-marriage officer uThixo ayigqibeleyo wazoyibeka apha efuleni. Igcotyiwe ngabazulu. Haleluya. Lo government uvumile. Ndithetha ngabani na? Ndithetha ngomfele. Uhlathi. Wow. Uhlala umvelo wenu. Silwanyana. Ndingumntu ongazaziyo izithakazelelo. Ibone mfutshane madoda. Kwangumbane. Hey. Iyasetyenziswa. Ihamba ngezandla. Bathi abamthandayo nam ndiyamthanda. Kuthiwa kuseGabs. Haleluya! Ya, nguye umntu agqibele le nkonzo uba yenze. Uvunyiwe ngamazulu usemtshini. Ngoku ke sawuphakamisa yena. Aqhubeke phambili ukusikelela nemitshato. Haleluya. Funeka imitshato siyi-introduce emazulwini. Ingalo kaThixo ibe khona emitshatweni yethu bantwana. UThixo avele. Haleluya. Avele uThixo wethu. Emitshatweni ekuhlaleni kwethu uvele uThixo. Ke nam uzawuphakamisa ke isithethi samazulu. Mfundisi wam, ukamkhabhuza. Ngeculo bagcwele elisentliziyweni ndinikela kumntwana yam khona ukuze ke nimphakamise eze ngaphambili. Over to you. Come.